Helo, fy enw i Teimar, a wi yma heddi i siarad am y prosiect Hwb Stori Mycelium, ar gael wad allan am storiwyr a chynhyrchwyr i ymuno gyda hi. Mae'r prosiect hwn yn gydweithrediad rhwng Beyond the Border, sef gwyl adrodd straeon rhyngwladol Cymru, yr Eisteddfod Genedlaethol, Menter Iaith, Citrus Arts, People Speak Up, 2 storiwr llawrydd a chynrychiolydd cymunedol. Rydym ni gyd yn ddiolchgar iawn ein bod ni wedi derbyn cyllid Connect and Flourish gan Gyngor Celfyddydau Cymru, i'n galluogi ni i lawnsio'r prosiect hon. Felly, rydym ni am benodi 2 storiwr a 2 gynhyrchydd i fod yn rhan o'r prosiect hwn ym mlwyddyn gyntaf y prosiect. Fe fydd pob swydd yn rhedeg rhwng Ionawr a Ragfyr 2022. Yng Nghymru'r oesoedd canol, roedd rôl y cyfarwyddwr, sef yr hen storiwr Cymreig, yn cael ei cydnabod fel aelod uchel i'w barch yn y gymuned. O'n nhw'n teithio amgylch ac o'n nhw'n dod â newyddion yn ôl o'r llysoedd i'r wlad gan adlewyrchu cymdeithas eu hamser nhw. Ac felly, mae'r Hwb Stori Mycelium yn mynd i ail-lunio'r rolau hwn fel cyfarwyddwyr cyfoes. Rydym ni nawr yn anelu at benodi 2 gyfarwydd a 2 gynhyrchydd sy'n mynd i'n helpu ni ymestyn ac ehangu'r amrywiaeth enfawr o straeon sy'n digwydd ledled Cymru. Fe fydd pob rôl yn digwydd mewn cymuned benodol, gan ymateb i anghenion a photensial y gymuned honno, meithrin partneriaethau newydd a wneud i bethau digwydd. Fe fydd y cyfarwyddion yn datblygu rhaglen o weithgareddau adrodd straeon, gan gynnwys perfformiadau a gweithgareddau ymgysylltu yn eu cymuned nhw, mwyn ehangu a dyfnhau eu ymystyniad i'r gymuned lle maen nhw wedi eu lleoli. Bydd rhai o'r cymunedau hyn yn ddaearyddol. Mae hefyd gennym ni ddiddordeb mewn ceisiadau i weithio gyda chymuned benodol o ddiddordeb, neu hunaniaeth, neu gymuned o amgylchiadau, pobl sydd wedi eu gwau gyda gilydd gan brofiadau penodol. Rydym ni am i chi ddweud wrthym ni, pan chi'n neud eich cais, pa gymunedau chi'n fwyaf awyddus i weithio gyda nhw. Nawr efallai bydd y cynhyrchwyr yn ymuno gyda chyfarwydd mewn cymuned penodol, i weithio mewn partneriaeth gyda nhw a helpu ymestyn y cyfleoedd a'r partneriaethau sy'n datblygu. Neu, gallen nhw ddatblygu rhaglen mewn cymuned hollol newydd, cymuned arall, gan ddod â nifer o storiwyr ac ymarferwyr eraill i mewn i wneud i bethau digwydd. Nod y swyddi, cyfarwydd a chynhyrchydd, yw i helpu mwy o bartneriaid a phobl i gysylltu gyda adrodd straeon, a'i profi fel rhan gwerthfawr a rhan hwyliog o'i bywydau pob dydd. Fe fyddwch chi yn helpu pobl i ddatblygu creadigrwydd ac hyder gydag adrodd straeon, yn ogystal â dyfynhau eich ymarfer a'ch sgiliau eich hun. Felly, rydym ni'n arbennig eisiau clywed gan bobl sydd â ddiddordeb yn gweithio mewn ffordd cyd-creadigol, gweithio ochr yn ochr neu gyda pobl a chymunedau, i ddatblygu eu sgiliau ac a ddangos eu galluoedd nhw. Fe fyddym ni yn blaenoriaethu cyfranogiad a phrofiad siaradwyr Cymreig, pobl ifanc a theuluoedd, pobl fyddar ac anabl, pobl di-asiaidd a phobl o gymunedau mwyafrif byd-eang a'r gymuned LGBTQIA+. Rydym ni eisiau datgelu a rhannu straeon o'r cymunedau hyn a chymunedau eraill. Yn y flwyddyn gyntaf o waith, ein blaenoriaethau ni yw adrodd straeon yn iaith Gymraeg ac adrodd straeon yn y cymoedd. Ond rydym ni hefyd yn agored i leoli preswyliadau mewn ardaloedd eraill gan dibynnu ar bwy sy'n berthnasol a'i syniadau maen nhw'n eu cyflwyno yn eu ceisiadau nhw. Felly, dyma manylion y swydd, ffi ac amser. Fe fydd pob cyfarwydd a chynhyrchydd yn derbyn cronfa o 7,750 y deled yn fusol. Mae hwn tua chwarter cyflog cyfartalog y Deyrnas Unedig. Mae fe'n rhoi o ddeiti 60 diwrnod o amser wedi ariannu i chi weithio yn y rôl hwn. Wrth i'ch gwaith chi datblygu, gallwch ymestyn nifer y diwrnodau taledig drwy drafod partneriaethau a ffïoedd ychwanegol am eich gwaith gyda partneriaid. Bydd partneriaid a chynhyrchwyr yr hwb yn eich cefnogi chi gyda hwn, gan eich helpu wneud ceisiadau am gyllid a chynghori partneriaid ar y costau i weithio gyda chi. 4 gwaith y flwyddyn fe fyddwch chi'n dod i gyfarfod hwb i weid wrth yr holl partneriaid sut mae'ch preswyliad chi yn mynd. Byddwch hefyd yn cael cefnogaeth unigol gan aelodau'r hwb.
Ac os hoffech chi ddarganfod mwy o wybodaeth am y prosiect neu'r rolau, ni'n mynd i fod yn cynnal sesiwn gwybodaeth ar-lein ar ddydd Gwener y 15fed o Hydref am 4:04 yn y prynhawn. Y dyddiad cau ar gyfer y rolau'r cyfarwydd a chynhyrchydd yw dydd Gwener y 9 o Hydref am 5 o'r gloch yn y prynhawn. Felly, mwyn i chi wneud cais, mae angen chi anfon llythyr atom ni a hefyd eich CV chi. Nawr, yn y llythyr cais byr, dim ond 2 ochr o A4 sydd angen, mae angen i chi benodi eich sgiliau a'ch profiau perthnasol, manylion y cymunedau rydych chi'n arbennig o awyddus i gael eich lleoli ynddyn nhw, y blaenoriaethau y byddai gennych ddiddordeb mewn eu harchwilio drwy gyfnod preswyl mewn perthynas a gweithgareddau cymunedol a datblygiad eich hun fel chwedleiwyr neu cynhyrchwyr. A hefyd dwi am i chi weid wrthym ni pam mae'r rôl yn ddiddorol i chi, pam chi eisiau gwneud y rôl hwn. Ni hefyd yn croesawu ceisiadau ar fideo neu os mae yna ffordd arall o geisio sydd yn haws i chi, please wedwch wrthym ni. Os ydych chi eisiau unrhyw wybodaeth arall neu os oes gennych chi unrhyw gwestiynau eraill, gallwch chi gysylltu â ni drwy anfon e-bost atom ni ar info@beyondtheborder.com. Ni'n edrych ymlaen yn fawr at glywed gennych chi.